see like me. en sien soos ek. Yiyo loo nto uThixo engaboni kukhona into emzimelayo. God does not see anything hard for Wat him. swaar is vir hom. Akaboni bunzima phambi He kwakhe. does not see hardship before Hy him. sien So swaarheid yiyo loo nto efuna nawe uba bona ngolo See hlobo. that same way. in dieselfde manier. Ikhona na into Anything enomnqabela uThixo. too hard for God. uThixo akaboni bunzima. God does not see Hy hardship. sien swaarheid nie. So yiyo loo nto sithi cinga ngala mazwi. Think about it. Apha Here, uThixo God God ufuna kudownloadeke engqondweni yakho downloaded in your mind indlela yakhe yocinga. His way of thinking. om te dink. Lapho uThixo uyadownloada ba. God is downloading him. Lo mntwana xa enocinga ngala mazwi am. My child can think Lezi about ngcinga it. zam zaba kuye. My thoughts will be in So that xa ejonga when ubomi they look at life En lewe kyk angaboni intlekela ebomini. and not to see suffering in their lives.